hea teekaaslane. On 20. juuni ennelõuna, kell hakkab 12 saama ja jällegi ei ole ma läinud kusagile kaugele, vaid ma olen siinsamas aias. On pühapäev. Ma olen üsna varakult üleval, sellepärast et ärkasin teatud taipamistega, milles tahtis sündida tekst, mida võib-olla näete, kas täna õhtupoole saate lugeda minu Facebooki seinalt või homme hommikul. Ja üks põhjus, miks ma ei ole tükk aega või mõnda aega tekste sisse lugenud, on see, et eelmine kord, kui ma lõpetasin, kerkis minust küsimus, miks ma seda teen. Ja täna on olemas ka vastus, vähemalt praeguseks hetkeks. Ma olen valmis ka selleks, et ka need vastused muutuvad. Aga täna ma tean, et nii annan ma hoogu. Nii annan ma hoogu iseendale ja annan võimaluse teile minu raamatute jaoks hoogu anda. Hooandja projektist, milles siis allpool. Ja teine põhjus on see, et ma näitan protsessi. Ma olen ise väljatulemise protsessis ja luban endal kasvada, muutuda ja ma ei tea, kuhu see teekond tegelikult viib. Katsun igas hetkes jääda sellesse, mis on, ilma ootusteta. Kuidas see mul õnnestub, see on ise küsimus. Täna tuli teile selline tekst. Kallis looja, palun õpeta mind armastama ka siis, kui minu armastatud pakutud vastu ei saa võtta või ma ise ei oska veel jagada. Armas looja, palun näita, kuhu meile kingitud vägi see avaldumas suunata. Palun juhata teed ja luba mul ära tunda, kus on see üha kasvav valgus vajalik ja vastu võetud, et voolamine saaks kesta ja mina sind väärikalt teenida. Palun too minusse meelerahu ja aita kannatlikult oma armsate juures olla, sest nemad on sinu sõnumitoojad ja panevad mu elama. Kallis looja, palun juhata mind minu teel, et armastuses püsida, armastuse enese pärast. Nii võtame vastu sinu pakutud kingitused ja paneme need ühiseks elu tähistamiseks maa peale.